Porque cuidar lo que comemos es nuestra decisión, no por cómo vernos, sino por cómo sentirnos. Rallar 2 zanahorias, agregar 2 huevos, sal al gusto. Luego, en una olla precalentada, previamente engrasada, ponemos la mezcla que ya hemos batido para hacer una tortilla. La cubrimos, alrededor de 5 minutos estará cocido. Luego agregamos el relleno de nuestra preferencia, en este caso fue queso, aguacate y tomate. Listo para degustar.